بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. الحكاية التاسعة في الخمول. Cerita kesembilan, في الخمول, tentang khumul, menyembunyikan kelebihan diri. Jangan handak, jangan katuju betampai-tampai, jangan handak katuju menonjolkan diri. Khumul tu menyembunyikan kelebihan diri. Basungkup-sungkup haja, basunyi-sunyi haja. Dan itu sifat para wali. Wali itu kadada nang handak masyhurnya, kadada. Allah nang memasyhurakan. Allah nang memasyhurakan. Apalagi nang beduhara sakira terkenal. Kadada buhan wali tu. Buhan wali Allah Ta'ala tu kadada. Sifat nang hubbu syuhrah itu tercela. Katuju kemasyhuran tu tercela nitu. Nah, ceritanya nah. يحكى, dihikayatkan, أن الشيخ النووي البنتاني, bahwa Syekh Nawawi Al-Bantani, pengarang kitab Fathul Majid, pengarang kitab Tijanud Darari, pengarang kitab Nihayatuz Zin, pengarang kitab Marahul Labid, banyak karangan sidin, baratus-ratus aku sih pengarang kitab Syekh Nawawi Bantan ni. في سنة 87 و1000, pada tahun 1870. Ini berbalik, Pak. سبعين tu 70, ثمانية 800, ألفين 1000. Jadi, anu, mulai situ, anu ya, pada tahun 1870 Hijriah. يدعى, pada tahun 1870. يدعى, sidin diundang, إلى الجامع الأزهر, ke Universitas Al-Azhar. Imam Nawawi Bantan ini salah satu ulama kebanggaan Indonesia yang mendunia, mendunia. Ilmu sidin tu diakui oleh dunia. Sampai sidin diundang ke Universitas Al-Azhar لأجل المحاضرة, untuk muhadarah. Muhadarah apa? Ceramah. Memberikan pengajian. فذهب هو, maka pergilah sidin. فذهب هو, maka pergilah sidin, وطالبه, dan santri sidin, اسمه محمد يوسف, ngaran santri sidin tu Muhammad Yusuf. Jadi pergi Syekh Nawawi Bantan beserta santri kepercayaan sidin bangaran Muhammad Yusuf. فلما وصل إلى مصر, maka manakala sampai Syekh Nawawi Bantan إلى مصر, ke Mesir, أمره الشيخ, manyuruh, ه, akan Muhammad Yusuf, الشيخ, ulih Syekh Nawawi Bantan, أن يتزين, bahwa berhias si Muhammad Yusuf, بزيه, dengan pakaian sidin. أي زي العلماء, pakaian ulama, pakaian Syekh Nawawi Bantannya Dipanu disuruh memakai. Jadi si santri nang anu bebulang, bejubah, beselindang. Si ini pakaian ulama itu Allah. Jadi pakaian ulama bejubah, bebulang, beselindang. Wa syaikhu, dan Syekh Nawawi Bantan, yatazayyanu, berhias, biziyyil awam, dengan pakaian orang awam. Syekh Nawawi Bantannya betapih aja, bebaju kupiah jangang, mun kada kupiah tubat kaya Maulana nih ya jua. Nah, bahari penuntut santri itu aja, kada nang bebulang. Falamma dakhala, maka manakala masuk bedua teh Syekh Nawawi Bantan lawan si santri Muhammad Yusuf. Maka manakala masuk nang bedua teh fil majlis, di majlis, majlis Al-Azhar, tempat pertemuan, tempat bekumpulan para syekh, para ulama. Universitas Al-Azhar ni 1000 tahunan sudah usianya, universitas tertuha di dunia, karena lebih 1000 tahun sudah universitasnya tuh. Qamal hadirun, berdiri urang-urang nang hadir, karena nang datang ini ulama nang diakui seluruh dunia Islam, banyak mangarang-ngarang kitab. Tapi karena bahari tu kadada YouTube, bahari tu kadada, artinya nang wayah ini, zaman wayah ini kadada Instagram, kadada YouTube, kadada WA, kadada. Jadi urang tahu cuma ngarannya haja, ngarannya haja. Qamal hadirun, berdiri ulih urang-urang nang hadir. Wahtaramu, mahormati mereka. Syadidal ihtiram, bersangatan mahormati. Liman, bagi orang, siapa nang dihormati itu siapa? Liman, bagi orang, yuhimu, yang menyangka mereka, annahu, bahwa itu orang, annahu syekh, bahwa dia Syekh Nawawi. Nah, nang jadi orang-orang tu berdiri mahormati lawan orang nang mereka sangka bahwa itu orang adalah Syekh Nawawi. Tsumma qabbalu, kemudian mengucup mereka, yadahu, akan tangan si urang nituh. Tantu pandangan orang awam, nang datang nang ini ni nang saikung bebulang, bejubah, beselindang, nang saikung bakupiah jangang, betapih takaludut ha pulang paribasanya. Ayo, nang dicium urang tentu, nang dikucup urang tentu tangan urang nang bebulang, beselindang, bejubah. Nang dikucupi tu behimat mengucup. Wah, behimat mengucup. Mengucupnya behimat tu pang. Aku ja tadi mencium tangan Syekh Nawawi. Tahu santri sidin aja nang dikucup. Nah. Tsumma qabbalu, kemudian mengucup mereka, yadahu, akan tangan si urang nitu. Pada urang tu ngarannya Muhammad Yusuf. Falamma sara waqtul muhadharati, maka manakala jadilah waktu ceramah, asyara, mengisyarat, ilaihi, kepada Muhammad Yusuf, asy-syaikhu, oleh Syekh Nawawi, liyatakallama, untuk berbicara Muhammad Yusuf, fihi, pada waktu muhadharah. Fihi kembali damir kepada waqtil muhadharah. Berbicara kalaman qasira, bicara yang pendek, bicara nang ringkas. Wa yantahi sari'a, dan berkesudahan sari'an, cepat. Mu'tadziran, meminta uzur, meminta maaf, biannahu, dengan bahwasanya dia, dia Muhammad Yusuf, tanharifu sihhatuhu, ubah ulih kasihatannya. Tanharif tu ubah, ubah kasihatannya, artinya kurang sihat, kada nyaman awak. Wa asyarat thalibu, mangisyarat ulih si santri, ila Syekh Nawawi, kepada Syekh Nawawi, ayyubdilahu, bahwa menggantiakan Syekh Nawawi akan dia, fil muhadharah, pada waktu, fil muhadharah, pada ceramah. Kama qad umira, sebagaimana sungguh disuruh Muhammad Yusuf. Memang Muhammad Yusuf disuruh Syekh Nawawi. Jadi jar Syekh Nawawi, ikam ceramah haja satumat. Ini urang menyangka Muhammad Yusuf ni iya nang Syekh Nawawinya. Karena bejubah bebulang pang. Jadi suruh urangnya ceramah. Suruh urangnya ceramah. Tapi jar Syekh Nawawi, ikam ceramah haja satumat haja, bapadah ikam kurang sihat, bapadah ikam kada nyaman awak. Dan ikam, nah, karena aku kurang nyaman awak, tapi sihat, jadi nang menggantiakan aku ceramah santriku. Nah, gitu. Pada santri ini Syekh Nawawinya. Lalu wannas, manusia, la ya'lamun, tidak mengetahui, biannahu, dengan bahwasanya si santri itu Asy-Syaikh Nawawi sebenarnya. Padahal nang santri, nang dianggap santri nang itulah Syekh Nawawi nang sabujurnya. Lalu tampil ai Syekh Nawawi dengan pakaian santri teh. Nah, dengan pakaian santri, betapih biasa haja, bebaju biasa haja, bekupiah jang atau kupiah tubat, lah. Falamma takallama, maka manakala berbicara Syekh Nawawi, fi hadzihil halaqah, pada ini majlis nang dihadiri oleh para ulama-ulama di Al-Azhar, yang dihadiri oleh para mahasiswa di Al-Azhar, berbicara Syekh Nawawi dengan keilmuan sidin, ta'ajjabu, kagum mereka, ala tabahhuri ilmih, atas melaut ilmu sidin. Maharatnya ujar urang. Nah, Nawawi ini, Syekh Nawawi ini menguasai seluruh pak ilmu. Ilmu nang apa haja sidin kuasai, bahkan ilmu nang dianggap ngalih, ilmu falak, dikuasai sidin jua. Punya pak ilmu nang berapa macam haja. Ilmu nahu, ilmu saraf, ilmu balaghah, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu arud, fikihnya, tafsirnya, usul hadisnya, usul tafsirnya lah. Ada kisah ai Nawawi ini. Begitu malaut ilmu sidin, mengarang kitab banyak, dan orang mengarang kitab itu serba hafal. Mengarang kitab. Nah. Jadi urang-urang mendengar ceramah sidin itu tuh, waqalu, berkata mereka, "Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, luar biasa, luar biasa kita." Lalu jar urang, "Idza kana talibu syekh aliman mutabahhira," idza kana, apabila adalah talibu syekh, santri si Syekh Nawawi haja nih, aliman, alim bangat, mutabahhiran, malaut ilmunya, fakaifa bi syaikhihi, bagaimana dengan Syekh Nawawinya? Uma, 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 jar urang. Santrinya haja nang kaya ini haratnya, santrinya haja nang kaya ini malaut ilmunya, kaya apa amun Syekh Nawawinya nang ceramah? Kaya itu am urang. Kada tahu nang bapander tu Syekh Nawawi. Jadi kada tahu Syekh Nawawinya. Kaya apa urang bahari manutupi. Menutupi. Bukan menipu kada lah. Ini bukan penipuan kada. Urang kada handak menunjulkan diri. Si santri pang, santri tentu merasa kada nyaman nih, jauhnya daripada merasa hibat, merasa harat, dicium-cium urang, karena si santri menyadari aku ni dihormati urang karena urang menyangka aku ni Syekh Nawawi. Nah, jadinya kadada sumbung di situnya. Ada Syekh Nawawinya pun salamat, karena apa? Urang kada menghormati sidin karena menganggap Syekh Nawawi itu cuma santri biasa. Jadi salamat. Nah, seandainya Syekh Nawawi itu kada bersikap semacam itu, wah, dasar hibat aku nih, aku dihormati urang, dimuliakan urang, dikagumi urang. Nah, tapi bahari itu YouTube belum ada, Instagram kadada, WA kadada. Nah, jadi kawa haja mun wayah ini kada kawa basasambunyi. Maulana handak menyembunyiakan diri kada kawa. Wa kana Syekh Kiai Muhid Muzadi Khumula, adalah Syekh Kiai Muhid Muzadi, dangsanak Kiai Hasyim Muzadi. Kaka ulih Kiai Hasyim Muzadi. Hasyim Muzadi itu ketua PBNU. Meninggal sidin sudah, Kiai Hasyim Muzadi. Kiai Hasyim Muzadi ketua PBNU, baisi dangsanak ngaran sidin Kiai Muhid Muzadi. Wa kana Syekh Kiai Muhid Muzadi khumula. Khumula, menyembunyikan kelebihan sidin. Arti khumul itu kada mau menunjulakan diri. Fadu'iya, maka diundanglah, yauman, suatu hari, ila Surabaya. Jadi Kiai Muhid Muzadi ini di Malang diundang ceramah ke Surabaya, li ajlil muhadarati, untuk ceramah, fi ahadil ma'had, pada salah satu pondok, pada salah satu pondok nang ada di Surabaya. Fahadara, maka hadirlah Kiai Muhid. Tulak Kiai Muhid ka nang ka pondok nang maundang sidin nitu. Bilibasin adiyatin, dengan pakaian adiyatin, pakaian biasa, pakaian masyarakat umum, adiyah, pakaian umum, pakaian biasa, pakaian umum. Artinya pakaian nang kaya urang biasa haja. Amun ini nang kaya nang betapih, bebaju biasa tu pakaian biasa haja. Nah, kada nang bebulang, bejubah, besalindang, kada. Pakaian biasa teh. Bilibasin adiyatin, dengan pakaian biasa. Duna siyabil ulama, tidak pakaian ulama. Fa aqbalahul lajnatu, maka menyambut akan Kiai Muhid itu al-lajnatu, panitia. Nyambut aja siapa nang datang, sambut urang. Kaya kita ai kalo jua, artinya bila baacaraan tu ada panitia penyambutan tamu, ada panitia nang maatur saf, ada panitia nang artinya nang maatur-atur jamaah. Jadi begitu Kiai Muhid ini datang, disambut oleh panitia. Wahum, mereka panitia, la ya'rifunahu, kada kenal akan Kiai Muhid. Fa anzaluhu, maka menempatkan mereka, hu, akan Kiai Muhid, alal kursil khalfi, atas kursi belakang, atas kursi nang di belakang. Ma'a awamin nasi, beserta masyarakat umum. Ma'a awamin nas, beserta masyarakat umum. Dudukan urang di belakang karena kebetulan di muka urang hibak sudah di muka. Urang handak melihat Kiai Muhid, kaka ulih ketua NU se-Indonesia, Ketua NU Kiai Hasyim Muzadi itu ading sidin se-Indonesia atau NU se-Indonesia nah. Ketuanya siapa? Kiai Hasyim Muzadi. Kaka ulih Kiai Hasyim tu ya Kiai Muhit ni terkenal banar se-Indonesia. Jadi urang handak banar malihat sidin, ambil berkah lawan sidin. Jadi tatinggal kursi nang di belakang kosong. Dudukakan urang di kursi belakang. Pasak kata diam ai sidin. Kada nang amuk toh. Napa ikam? Aku nini tahulah Kiai Muhit. Napa duduk di belakang katulahan ikam? Kada ada kaitu sidin. Pasak kata diam sidin. Wajalasa, duduk sidin, duduk sidin di situ. Suruh urang duduk situ, duduk kan. Falamma hanal waktu, maka manakala tiba waktu, waktu ceramah tiba, sudah nang pembukaan, pengajian, sambutan-sambutan, sampai waktu ceramah, tiba waktu ceramah, intadharu, mahadangi mereka, Asy-Syaikh Muhit, akan Kiai Muhit Muzadi. Fatahayyaru, kebingungan mereka. Fatahayyaru, maka bingung mereka. Li'anna syaikha, karena syekhna Syekh Muhit, Kiai Muhit, lam ya'ti, kada datang-datang jua, fil majlis, kada sing datangan. Kada sing datangan, apa nih? Apa kiai kaya itu? Mandustai kah? Faqalu, maka berkata mereka masyarakat, li imamil ma'had, bagi pimpinan pondok, bagi pimpinan pondok, bi anna Syekh Muhit, dengan bahwa Syekh Muhit lam yaji, kada datang jua nah. Kaya apa? Lapor ai panitia ka pimpinan pondok, Kiai Muhit kada sing datangan kiai ai, nah kaya apa ne? Pian ai ceramah nah manggantiakan Kiai Muhit. Fanazala, maka turun pimpinan pondok, pengasuh pondok turun, min maq'adihi, dari tempat duduk sidin. Turun ai dari mimbarnya, pengasuhnya, pengasuh pondok di atas mimbar, di atas panggung, Kiai Muhit kan di tangah sekarang ceramah. Dilapurakan Kiai Muhit kada datang jua kiai, nah kaya apa nah. Jadi sidin turun pada tempat duduk sidin, wa yamsyi, berjalan pimpinan pondok, ila syari, ke lorong, ke jalan, syari itu jalan. Berjalan ke jalan lorong, napa aja kita tuh nang urang acara tuh nah di lorong-lorong jalan tuh nah. Nah, ada nang di tangah-tangah. Ada jalan kalo syari itu. Wa yamsyi, berjalan pengasuh pondok, ila syari, menuju jalan. Jalan nang sekira tamu undangan kawa lewat. Syari itu jalan jua. Falamma marra, maka manakala lewat pengasuh pondok, ala maqa'idil hadirin, atas tempat duduk hadirin, tempat duduk urang-urang nang hadir, ra'a, malihat pengasuh pondok, ra'a, malihat pengasuh pondok, Asy-Syaikh Muhit, akan Kiai Muhit, fiha, pada maqa'idil hadirin, fiha, pada tempat duduk hadirin sekalian. Malihat sakalinya ada Kiai Muhitnya sudah ada. Fafazi'a, takajut pengasuh pondok. Wa aqbalahu, mahadap pengasuh pondok akan Kiai Muhit. Wa rahaba, dan mengucapkan selamat datang. Rahaba, mengucapkan selamat datang. Marhaban, marhaba. Ila amamil majlis, sampai ke depan majlis. Wa qala, berkata pengasuh pondok, lahu, bagi Kiai Muhit, ya Syekh, wahai tuan guru, mundzu waqtin tawilin, semenjak waktu nang lawas sudah, intadharna maji'aka, mahadangi kami, maji'aka, kedatangan pian. Uma kami ni sudah, Kiai ai, lawas mahadangi pian sudah. Mulai nang pembukaan acara, mangaji, sambutan-sambutan, sampai pian, waktu pian ceramah kada sing datangan jua pian. Lawas banar kami mahadangi pian sudah. Qala, berkata Kiai Muhit, lahu, bagi pengasuh punduk, wa ana, dan aku, jar sidin, qad ji'tu, sungguh datang aku, mundzu waqtin tawilin, semenjak waktu yang lawas sudah. Kiai ai, jar sidin, kiai tu, kiai ai, kiai tu ya kiai ai, jar sidin. Aku ni kiai ai sudah lawas datang. Aku ni sudah lawas datang, jar sidin. Nah, mulai awal sudah aku datang ke sini. Nah, iyalah. Tapi panitia kada tahu. Disuruhnya aku duduk di belakang. Iya jua. Jadi kada salahku, jar sidin. Iyalah. Nah, itu. Jadi urang bahari kaitu, urang bahari kada sidin nih, hanyar haja, hanyar meninggal. Kada sarik, kada tersinggung sidin. Kiai besar tu, nang kiai nang tingkat nasional tu, nang diakui urang kealimannya, kada papa ai diandak urang di belakang. Iya. Panitia nang abut kada sing datangan. Kada salah sidin, sidin bisa urangnya sederhana, pakaian sidin sederhana haja. Kada nang nampak sebagai ulama besar tu. Kaya Gus Dur tuh. Tapi Gus Dur kan urang minandu Gus Dur tuh. Nah, Gus Dur presiden pang. Gus Dur tuh mana ada pakaian nang bejubah, bebulang, beselendang. Gus Dur tuh beselawar, baju handap sidin. Tapi urang maakui, bahkan menurut Habib Abdurrahman Segaf Bukit Duri, seluruh wali-wali di dunia tahu lawan Gus Dur tu. Seluruh wali-wali di dunia tahu Gus Dur tu. Baik nang hidup, nang meninggal. Karena bila Gus Dur tu kamana haja ziarah ka wali anu, urang bapandiran lawan wali-wali nang dikubur tu, apalagi nang hidup. Jadi nang membenci Gus Dur, nang menyambati Gus Dur tu kada wali narai lagi. Amun urang wali tahu kedudukan Gus Dur. Nah, jar Habib Abdurrahman Bukit Duri. Jadi Gus Dur tu kanu Syekh Yasin bilang, Syekh Yasinnya nang manyurungi banyu, malayani, bilang kepada Sayyid Muhammad Maliki, dimuliakan, dihormati, bahkan dibawa masuk ka ruangan pribadi sidin nang urang lain kada bulih masuk. Bailang ka Sekumpul, dibawa Guru Sekumpul, artinya ka ruangan sidin nang khusus. Kamana-mana Guru Sekumpul nang mendampingi, samutur lawan Guru Sekumpul, mana-mana. Jadi urang-urang nang wali-wali besar tu sangat menghormati lawan Gus Dur. Padahal urangnya bakupiah kada kadang-kadang sidin. Nah, babaju handap, baselawar. Apa? Gus Dur tu hafal Quran, nah lah, hafal Quran sidin. Karena daya ingat Gus Dur tu luar biasa. Sidin tu sampai nang nomor HP tu aja sidin ingat, 3000 nomor HP ingat sidin. 3000 nomor HP. Nomor HP 3000 ingat sidin. Amun ikam nomor saurang gin bisa diingat. Nomor HP saurang aja bisa diingat. Gus Dur nomor HP 3000. Gus Dur baca buku, sidin mudi kaina. Mudi kaya nang mudi nang di-scan itu. Sidin kan, sidin anu kaur, sidin kan, sidin bakacamata, sidin kaur mulai. Nah aja. Nah, buka-buka aja lah. Buka, buka. Mana itu sudah aja sidin nonton. Udah. Tapi jar sidin sudah tu takuni ha, dasar kawa nya. Pasti kawa marinciakan di halaman anu nini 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 sini nini nini. Anunya bacaannya. Kawa sidin mana? Mudi kaya di-scan kaya di fotokopi tu haja lagi utak sidin tu nah. Nah sudah. Sudah. Gitu. Jadi ngalih, ngalih kita mun di Jawa tu banyak nang antik-antik urang. Pakaian urang kada menunjukkan sebagai ulama, ternyata urang hafal Quran, hafal. Kita ni kadang-kadang tapandang zahir, tapandang kising, tapandang baju. Nah, nitu. Ar-rajul la yakunu aliman bilibasil imamah. Seseorang tu kada akan jadi alim karena hanya sekadar memakai bulang. Nah, sekadar memakai bulang, lalu jadi ulama, jadi kiai, jadi alim ganal. Ada. Cuma kita ini handak penampilannya tu pang. Handak penampilannya agak, penampilannya hibat. Tapi amun urang tahu kualitas kita, kita nang tasupani. Kita misalnya bebulang, beselindang, besurban. Urang tahu lawan kita, siapa kita ni. Quran haja kada hafal, bulang mah kaya kataraan. Hadis arba'in kada hafal, baca kitab tasalah-salah. Nang jadi nang supan tu siapa? Kita jua. Lebih baik kita pakaian sederhana haja. Pakaian biasa haja kaya urang haja napa? Kaya urang haja gin. Nya Allah Ta'ala bisa haja kena manimbulakan. Allah Ta'ala bisa haja kena malihat, memperlihatakan. Inya bangaran sudah harum tu, bila sesuatu tu ibaratnya menara tu tinggi, tinggi, dilihat urang haja. Kaya Guru Sekumpul tu bahari kadada YouTube, kadada Facebook, kadada WA. Tapi nang ngaran Allah Ta'ala handak meninggiakan derajat sidin, tahuan urang. Tahu urang lawan sidin, cinta urang lawan sidin. Nah, itulah bagian sifat daripada ulama bahari tentang khumul. Kada handak menimbulakan kelebihan diri, kada handak menunjulakan diri itu kada handak. Kemudian al-hikayatul asyirah fis sakha, cerita ke-10 tentang pemurah pulang. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.